Bonjour, bienvenue pour ce réveil poétique. Ça fait quelque temps qu'on ne l'avait plus vu, et plus fait même. Désolée, j'ai pas encore tous mes mots, c'est trop tôt le matin pour moi. On va démarrer pour une matinée toute en douceur et en poésie. Ça faisait longtemps qu'on n'avait plus proposé de réveil poétique et on s'est dit que c'était dommage. Du coup, voilà, on est là, on va lire de la poésie et comme d'habitude, si vous avez des poèmes que vous avez envie d'entendre, s'il y a des choses auxquelles vous pensez, n'hésitez pas à nous le dire et nous, on les gardera pour la prochaine fois. On vise pour le moment un réveil poétique, un réveil poétique tous les 15 jours, donc le vendredi matin. Et Judith dit qu'elle a bien besoin d'un réveil en douceur, ben tant mieux, on est parti pour ça. Tout le monde, salut Noémie, ça va? Ça va et toi? Mais oui, ça a été pour venir, c'était un peu le rêve. La LCB n'était pas d'accord avec cette idée de réveil poétique, hein, vraiment pas, Ouais. ça a été compliqué. Bonjour tout le monde, j'espère que vous êtes bien installés avec votre petit café, votre petit thé ou ce que vous buvez le matin. Voilà. Donc du coup, je commence alors. Ok, chouette. Alors pour commencer, en fait, j'ai choisi une chanson. On a fait ça à plusieurs reprises pendant le réveil poétique. Et en fait, j'ai choisi que des textes qui me faisaient un petit peu penser à la période qu'on vit, mais dans le positivisme évidemment. Et donc là, j'ai choisi une chanson de Fauve, parce que c'est un groupe que j'écoute beaucoup en ce moment. Je pense que tous ces textes sont parfaitement adaptés à la situation. Et donc c'est un texte qui s'appelle Les Hautes Lumières. Après la nuit, avant le jour, et à travers les roselières. Après la nuit, avant le jour, j'irai chercher les hautes lumières. Aux innocents les mains pleines, je t'emmène lancer des médailles dans l'eau bleue des fontaines, et cueillir à nouveau ces visions qu'on s'offrait autrefois comme des couronnes, ces visions qu'on s'échangeait pour se dire, pour se rappeler, je suis veilleur, tu es musée. Je veux sentir les feuilles de menthe craquer sous nos dents avec la chlorophylle qui s'échappe. Et te faire écouter le son de carillon que fait le claquement des brises de pavillon contre les mâts, avec un fond grand fracas de la mer qui rapporte, et au-dessus la procession de cargos de nuages bas et blancs. Je voudrais te faire rencontrer les femmes cyprines et les bol queens, qu'elles nous habillent de robes et de diadèmes au croisement d'Amsterdam et de la 80e, pendant que moi je te mettrai au poignet des bracelets de tissu, qui deviendront des bracelets de fleurs, puis des rubans, puis des violons. Je porte le blason de mon clan. Je l'ai désormais gravé sur la face visible de mon cœur. Mais ça fait pas mal, rassure-toi, au contraire. J'ai fait broder nos souvenirs étincelants sur des manteaux de nuit, que m'ont offert des frères tisserands drapiers de canut. J'ai à la main mes ossières, je suis prêt. Après la nuit, avant le jour, et à travers les roselières, après la nuit, avant le jour, je t'offrirai les hautes lumières. Aux innocents les mains pleines, je t'emmène plonger dans la Seine et nager dans les courants forts de Beauchamp, nager dans les rivières, remonter les ruisseaux, puis prendre un bain brûlant où je laverai ta peau au lait d'ânesse, avant de sécher ton corps moi-même comme avant, quand on était adolescent. Je veux faire l'amour dans les champs, dans les clairières, dans les taxis. Je veux faire l'amour partout, même sur les toits de Paris. Je veux résider au creux de ton cou, dans tes draps parfumés au lilas, tandis qu'une madrée enveloppée d'un châle rouge bénit nos fronts en silence avec des croix de baume au camphre. Je te montrerai comment décrocher les boules blanches des symphorines pour les éclater sous nos pieds et entre nos doigts, avant d'aller regarder la lumière d'un lampadaire qui rougeoie et qui vacille sur les berges du fleuve endormi, dont les risées de vent emplissent la surface. Je veux offrir cette cigarette à ma mère, cette cigarette d'après la guerre et son odeur vanillée. Je t'emmène voir le granit qui rose de ces îles qu'on ne peut pas déplacer. Mais c'est pour nous protéger. Je t'emmène tout rejouer, peut-être tout perdre, mais peut-être aussi tout gagner, tout braquer, tout gagner. Après la nuit, avant le jour, et à travers les roselières. Après la nuit, avant le jour, je t'offrirai les hautes lumières. Aux innocents les mains pleines, je t'emmène voir Tolé, Cavour, Ciel et Navone, toucher la faïence des rues de Lisbonne, et le marbre blanc lisse et brillant des palais. Je veux entendre les salames des chauffeurs et qui nous crient les enfants, je vous emmène à Orléans si ça vous plaît. Je veux t'offrir le tintement des couverts d'argent contre le cristal et les mots précieux des miens. Je veux écouter les histoires des anciens encore et encore, ces histoires millénaires qui renaissent. On s'est connus il y a 3000 ans, on se retrouve maintenant et nos enfants feront de même. Je t'emmène loin des griffes de la colère, loin des regrets, loin des nausées. Je t'emmène loin de la barbarie et des odeurs de kérosène brûlé. Je t'emmène courir après des filles, après des garçons, après des rêves, et contempler les vivants, ces gens qu'on croise parfois, et qui nous font tomber amoureux pour deux, pour trois. On doit encore parcourir les terres. On doit trouver 100 000 sœurs et 100 000 frères, pour plus jamais être seuls dans les cimetières. Alors sur la colline du Palatin, par-dessus les dômes byzantins, bientôt nous serons postés, nous armerons nos flèches de diamants, pour devenir sagittaires et décrocher les hautes lumières. Après la nuit, avant le jour, et à travers les roselières, après la nuit, avant le jour, je t'offrirai les hautes lumières. Voilà, Trop chouette. j'avais un petit peu envie de voyager.
Moi, j'ai trouvé ce livre en section jeunesse. Ça s'appelle La poésie chinoise chez Mango Jeunesse. Et c'est complètement illustré et calligraphié. Je suis désolée, j'ai oublié de mettre mon téléphone en silencieux. Voilà. Ce sera beaucoup mieux comme ça. On a perdu les bonnes habitudes. Euh, donc, je vous disais, un recueil de poèmes chinois. Ici, c'est un poème de Bing Xin. Désolée, je le dis sans doute très mal. Ça s'appelle Les myriades d'étoiles. C'est un extrait. Les myriades d'étoiles scintillent sur le bleu profond du ciel. Qui a jamais perçu ce qu'elles se disent? Au plus profond du silence, chacune à sa faible clarté rend à ses compagnes un secret hommage. Fleurs qui poussent dans les cailloux entre les rails, une seconde seulement, toi et moi, rencontre fortuite dans l'immensité de la vie. Adieu à jamais dans l'immensité de cette vie. Même si je revenais, parmi tant d'autres entre les rails, comment te retrouverais-je? Trop longtemps assise, ouvre grand la fenêtre, la mer. Ta nostalgie infinie, livre-la aux confins du ciel, là où jusqu'à l'oubli s'étendent les vagues. Trop joli. J'ai envie d'aller voir la mer. Alors, bah, pour pas trop changer non plus, je vais quand même lire un poème de Cécile Coulon. Parce que bon, c'est devenu un peu un rituel. Et puis, je trouve que voilà, il faut aussi. Enfin, c'est chouette de lire parfois des auteurs et autrices contemporaines, parce que du coup, bah, on voit que la poésie est vivante, quoi. La poésie, on dit que c'est, enfin, que voilà, que c'est un style un peu ancien, mais c'est pas vrai. En fait, de la poésie, on a partout. Et voilà, c'est aussi le but de ces réveils poétiques. Et donc, je vais lire Abîmer la douceur, que j'avais déjà lu aux collègues. Mais c'est parce qu'en fait, j'adore les gens gentils. Et c'est un poème sur les gentillesses. Et du coup, je trouve que ça fait du bien de penser aux personnes gentilles. Abîmer la douceur. Nous devrions cesser de troubler ceux qui sont doux et calmes et indulgents avec nous. Vraiment. Nous devrions cesser de nous appuyer sur cette douceur, ce calme, cette indulgence, comme des géants s'appuient sur des piliers fissurés. Entendre le bruit des pierres se briser de l'intérieur et continuent, par inertie, de se reposer sur ces colonnes usées. Nous devrions cesser de penser que cette gentillesse, ce n'est pas un gros mot gentil, n'est pas une tare contemporaine. Ce n'est pas forcément pour être accepté, pour qu'on vous invite à dîner, à danser pour ne pas être seul. Cette gentillesse est un jouet qu'on peut lancer contre les murs, qu'on peut tordre dans tous les sens, qu'on peut faire et défaire et brutalement jeter par terre, pour voir par magie les morceaux éparpillés se rassembler d'eux-mêmes. Nous devrions cesser de jouer avec ceux qui ne se jouent pas de nous. Imaginez un violoniste interrompre le concert à coups de carabine. Imaginez un moine incendier une abbaye. Imaginez un enfant sage écorcher ses amis, s'il a la chance d'en avoir. Nous devrions cesser de croire que la bienveillance est une vertu infaillible, que la douceur est solide, que l'oreille qui écoute ne tombe jamais malade. Toute personne qui apporte de la légèreté échange sa chaleur contre un morceau de vos abysses. Et nous en redemandons encore et encore, sans chercher à savoir où s'entassent ces mauvais moments dans la vie de ces autres qui nous prêtent leurs nuances quand nous manquons de couleur. Comment faire cesser une bonne fois pour toutes d'abîmer la douceur? Ah, Cécile Coulon, il n'y a rien à faire, on l'aime bien, hein. C'est une chouette découverte du premier confinement pour moi, c'est toi qui me l'avais fait découvrir. Mais oui, du coup, ça a été un petit peu le coup de cœur poétique de mon confinement. Ouais. Et par extension du mien, parce que tu m'as lu plein de Cécile Coulon. Du coup, c'est trop bien. Alors, moi, je vais aller sur quelque chose de peut-être un peu moins joyeux. Enfin, le poème s'appelle Amour haineux. Donc, autant dire qu'on n'est pas, J'ai qu'on est dans un cercle tiré le climat. de mon chat parce que ça fait vachement de bruit, mais j'arrive. Désolée. Donc, ici, c'est un poème très récent écrit en 2020 par Sybille Rambart et ça s'appelle Amour haineux. Voilà. Se levant, le poing foudroie tache la peau d'un bleu incrédule. Le cri transperce les murs sourds. L'abîme reste impuni. Le verbe destructeur empoisonne les veines, démolit l'âme. L'oreille voisine se voile, les belles paroles cachent les sanglots. Le prince charmant brode l'enfer du quotidien, en maître absolu. On est dans du moins doux, du moins léger, mais je trouvais que c'était en quelques
quelques mots, le coup de pinceau était très beau et très juste. J'adore, Donc, voilà. c'est vraiment magnifique, je trouve. Mhm. Alors, moi, après, j'ai choisi un poème de Lawrence Ferlinghetti. Je ne sais pas non plus comment ça se prononce. C'est un poète américain contemporain. J'ai trouvé ça à la bibliothèque et ça a l'air vraiment chouette. Ça a été publié chez Maelstrom. Du coup, c'est aussi une édition bilingue pour ceux et celles qui lisent anglais. Et ça s'appelle Blind Poet. Et ce poème s'intitule Le blues de la ponte. Oh, j'ai le blues de la ponte. On n'arrête pas de mettre bas, mettre bas, mettre bas. Et c'est pas nouveau. Pas moyen d'arrêter ça, pas moyen d'enrayer ça. Pas moyen de réglementer ça. On va continuer et tout le monde va continuer. Comme s'il n'y avait pas d'autre but dans la vie. Rien d'autre à faire aux zoo. Dans la dernière réserve, c'est la dernière option au lieu de l'adoption. Reproduisez-vous donc tel quel et ne mourrez pas. Redupliquez-vous, perpétuez-vous et vivez pour toujours, c'est votre immortalité. Votre seule chance de vivre pour toujours. Votre ego s'étire à gogo. Décalquez-vous vous donc ici même. Remodelez-vous, répétez-vous, réitérez-vous, clonez-vous pour l'éternité. Et vous avez tant de vie à donner, à Dieu et au pays. Alors recommencez encore et encore, corps à corps, frère ou sœur, homme ou femme, genre avec genre, engendre amour si doux. Un dessus, un dessous, deux par deux enlacés, deux par deux accouplés. Sans arrêt, faites-le, refaites-le. Vissez-vous jusqu'au bout. Mère et père et mère, amant et amant. Faites-le tout le temps, pour encore le refaire, pris d'une aveugle urgence, d'une aveugle turgescence. Sans arrêt forniquant, aveugle désir brûlant, de pondre, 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 quitte à se morfondre. On n'a besoin de rien d'autre, on n'a d'ailleurs rien d'autre dans cette cabane debout. Tout ce qu'il nous faut, c'est semer la graine, c'est la seule chose qu'on peut, qu'on ose. Ou si le palais vous ennuie, en avant les merveilles, Alice. Laisse tomber les fourrures, la lingerie de Paris, pleine d'ennuis. Tombe-moi tout ça et repeuplons, repeuplons, repeuplons. Il y a la graine à semer, il y a de la graine à planter. Qui oserait nous arrêter? On ne peut pas dire non, pas ça. Qui a le droit d'affirmer que c'est un péché, que l'amour est un fléau dans la nuit? C'est naturel, c'est la nature même. Rien de plus élevé, rien de plus sacré. Alors faites-le en chantant, enchantez le corps électrique, le corps éclectique. N'importe lequel fera l'affaire pour le faire et le refaire. Au soleil ou sur les trèfles, comment le retenir et comment l'interdire? Sans dictateur, sans dictature obscure, dans chaque nation et chaque nid d'hésitation. Oh, quel est ce sperme qui emplit le monde? Oh, quel est ce sperme qui comble le vide, grouillant, fourmillant? C'est le coït humain, ma chère, c'est le coït humain. Et qui va se passer, ma chère, quand on sera à 10 pour 1, et l'humanité en déroute? Et que dit le pape? Que dit-il encore, ma chère? Qu'est-ce qu'il dit encore, le pape? Il répète ce qu'il a déjà dit récemment en l'an 1000, quand on n'était qu'un million. D'âmes sur la terre, ma chère. Mais le pape n'a-t-il pas lu les nouvelles? Ou bien a-t-il cessé de compter? Il ne pense qu'aux âmes, ma chère. Il ne compte que les âmes, ma chère. Et les âmes, il ne faut pas les tuer. Bien qu'il y en ait 1 million de millions maintenant, et que ça ne cesse d'augmenter. Oh, comment résoudre ce problème, ma chère? Comment le résoudrons-nous jamais? Alors que notre instinct de base, ma chère, est de repeupler, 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 avec ceux qui nous sont les plus chers. Et n'est-ce pas qu'une femme a raté sa vie si elle n'a pas d'enfant? Pourquoi d'ailleurs se marier si on ne veut pas d'enfant? Allez vite, le compteur tourne. Et n'est-ce pas qu'un homme est un raté, ma chère? Un homme n'est pas un macho, ma chère, s'il ne peut pas faire d'enfant. Et n'est-ce pas notre devoir encore de perpétuer l'humanité et de l'augmenter, l'augmenter, l'augmenter? Mais on a grandi dans les années 60, ma chère, grandi dans les années 60, ma chère. Et faites l'amour, pas la guerre, était notre slogan. Alors faites plus d'amour et moins de guerre, faites plus d'amour mais sans baiser, sans baiser, sans baiser. Faites l'amour à la mode de la Kundalini, avec toute votre passion sous pression. Et viens te coucher avec moi toute la nuit avec moi, sous le châtaignier, toute la nuit sous le châtaignier, sans faire l'amour. Oh. J'ai lu dans les commentaires Anso qui disait que ça lui avait manqué, les réveils poétiques. Et ça me fait trop trop plaisir. Alors merci Anso. Ah, Je le disais en introduction, on va essayer de refaire ça tous les 15 jours. Et mais du coup, vendredi prochain, il y aura pas de réveil poétique, mais par contre, la vidéo d'aujourd'hui sera sur YouTube. Donc toutes les personnes qui ont envie de, de le partager, parce que tout le monde n'est pas sur Instagram, bah, n'hésitez pas, ce sera sur notre chaîne YouTube et nos anciens réveils poétiques sont aussi sur YouTube. Donc allez-y, n'hésitez pas. Il y a plein de gens qui trouvent que c'était très beau. Moi aussi, je trouve que tu as choisi un très beau poème. Ok, alors, ici, c'est un tout petit poème de Guillaume de Lacoste-Larémondie. Ça s'appelle Partie. Perdu dans l'embrasure où la porte t'enferme, tes yeux sciaient de joie et ta bouche pleurait. J'attendais, je partais tout indécis et ferme, mais saisi par ton cœur que j'allais emporter. J'ai ce cœur aujourd'hui, qui bat mon cœur meurtri, mais que ne suis-je mort plutôt que parti?
C'est magnifique. Ouais, c'est trop beau. Je, c'était pas très, quand j'ai choisi mes poèmes, c'était pas forcément très joyeux, mais promis, les suivants le sont plus. On va pas terminer avec des choses aussi tristes, mais voilà, je trouvais ça très beau. Bah, il y a toutes les émotions qui peuvent passer dans la poésie, c'est qui est chouette. Alors pour le suivant, moi j'ai choisi un petit poème de un bouquin aussi qui est publié chez Maelstrom du collectif El Slam, on ne s'excuse de rien. Et donc du coup, c'est un recueil de slam, de slameuse en fait. Et donc voilà. Donc je ne connais pas la poétesse, mais je trouvais que ce poème était parfaitement adapté à nouveau à la situation. C'est un slam qui s'intitule Il faut, je dois de Jim. Il faut, je dois briser mes chaînes. Il faut, je dois enfourcher des chemins de traverse, surtout ceux ornés d'orchidées. Il faut, je dois, sorti de route apathique. Il faut, je dois me libérer des normes sociétales. Il faut, je dois sortir de mon conditionnement médiatique. Il faut, je dois, be yourself, les autres sont déjà pris. Mais ça, c'est seulement parce que je le vaux bien. Il faut, je dois. Arrêtez de picoler, arrêtez de fumer, c'est pas bon pour ma santé, c'est même le tout but qui l'a dit. Il faut, je dois. Manger 5 fruits et légumes par jour, mais qu'en est-il des produits chimiques? Il faut, je dois faire du sport sans jamais m'arrêter, compter mes pas, transpirer. Il faut, je dois penser à nidifier, à faire des bébés. À 35 ans, je suis presque périmée. Il faut, je dois. Penser à ma carrière, me poser, jouer le jeu, me conformer, affronter ce tournant critique. Il faut, je dois. Un vent de révolte souffle en continu dans mon cœur. Une brise, une tempête, un tsunami ou peut-être une tornade. Il faut, je dois. Être zen, il n'y a que ça à faire, enfin il paraît. Exécuter mes 5 minutes de fast méditation quotidienne. Rentabiliser mon temps en productivité, productivité. Toujours pressé, toujours pressé. Il faut, je dois. La colère gronde dans mes veines atrophiées. Me détacher et lâcher prise ou frôler l'apoplexie. Il faut, je dois prendre soin de moi ou de mon cœur métronomique en 3 temps. Il faut, je dois. Étranglé par mon histoire chaotique, suivre qu'à un cas mon chemin acrobatique, désenclenché en mode survie. Il faut, je dois, mon train incessant, ritournelle aliénante, refrain obsédant. Il faut, je dois. Incapable d'oser, incapable de faire, coucouné dans mes insécurités, emmailloté dans mon silence, victime des autres, victime de ma malchance. Il faut, je dois. Agrippant chaque conseil, récoltant chaque argument, statique, aux aguets, stupéfié, j'attends l'homme providentiel, mon sauveur, mon gourou. Il faut, je dois. Inapte à décider par moi-même ou pour moi-même, ce qui est bon ou pas. De multiples voix ronronnent à mon oreille. Famille, prof, politique, magazine, série TV. Il faut, je dois. Ankylosé dans mes modèles prédéfinis, je sors enfin de mon sommeil. Ma coquille se fend comme une châtaigne. Vivre, quitte à me planter. Mais où est le mode d'emploi? Trouver la recette miracle, dans chaque détail de la vie. Exercer ma mue sans perdre de vue. Abandonner ma carapace d'un pas hésitant et joyeux. Il faut, je dois. Sur le fil du silence. Explorer, expérimenter, partir en quête. Faire ce qui me plaît. Trouver la paix, la sérénité. M'obéir, dans mon équilibre instable. Danser, chanter, écrire, gueuler. L'amour, la seule finalité. Murmurer à l'oreille des arbres. Écouter l'inquiétude du chien qui aboie. Me laisser dissoudre dans la rivière tumultueuse. Rejoindre l'océan. Voir ma propre vérité. Et lui prêter mon oreille critique. Laisser exploser ma créativité. Je suis parfaite dans mes imperfections. Il faut, je dois, il faut, je dois. Il faut, je dois, il faut, je dois, il faut, je dois. Dire stop, tout arrêter. Il faut, je dois, il faut, je dois. Il faut, je dois, il faut, je dois. Dire chute, car aujourd'hui, j'ai fait. Ah, trop chouette. Il y a Anso qui disait que elle avait vraiment envie d'emprunter le livre, le recueil de ce pas. Donc c'est tout à fait possible. Là. Une partie des livres qu'on lit ici, enfin des extraits, des poèmes, ils viennent de livres de la bibliothèque. Donc n'hésitez pas à nous le dire et on vous les réserve. Même si pour Voilà. le moment, je l'ai. Et oui, je sais, papa, j'ai essayé de virer les jeux de mon chat, mais il les ramène. C'est un chat qui a envie de poésie, je crois. Mais justement, le recueil, tu l'as, mais c'est possible de le réserver. Comme ça, dès que tu veux bien le rendre, hop, il part pour Anne-Sophie. Exactement. Allez, faisons sortir tous nos livres de la section poésie. On en a plein, donc n'hésitez pas, venez les emprunter. Et d'ailleurs, je tease un peu. On a une surprise pour vous. Moi, je vais vous lire un, un roman de Sabine Sicot. C'est un recueil posthume. Et rien que le titre, c'est tout un programme puisque ça s'appelle Le chemin de l'amour. Amour, mon cher amour, je te sais près de moi.
avec ton beau visage. Si tu changes de nom, d'accent, de cœur et d'âge, ton visage du moins ne me trompera pas. Les yeux de ton visage, amour, ont près de moi la clarté patiente des étoiles. De la nuit, de la mer, des îles sans escale, je ne crains rien si tu m'as reconnu. Mon amour, de bien loin pour toi je suis venue, peut-être. Et nous irons Dieu sait où maintenant. Depuis quand cherchais-tu mon ombre évanouie? Quand t'avais-je perdu? Dans quelle vie? Et causerait le ciel contre nous maintenant? Trop joli. Un peu de romantisme. Alors moi, je vais terminer sur un poème d'Aragon. Parce qu'en fait, je trouvais vraiment qu'il était, mais alors parfaitement approprié, rien que le titre. C'est que la vie en vaut la peine. Quelque chose dont il faut se souvenir en ce moment. Parce qu'un jour, on pourra refaire la fête, danser et se retrouver. Je l'espère en tout cas. C'est une chose étrange à la fin que le monde. Un jour, je m'en irai sans en avoir tout dit. Ces moments de bonheur, ces midis d'incendie. La nuit immense et noire aux déchirures blondes. Rien n'est si précieux peut-être qu'on le croit. D'autres viennent, ils ont le cœur que j'ai moi-même. Ils savent toucher l'herbe et dire je vous aime, et rêver dans le soir où s'éteignent des voix. D'autres qui referont comme moi le voyage, d'autres qui souriront d'un enfant rencontré, qui se retourneront pour leur nom murmuré, d'autres qui lèveront les yeux vers les nuages. Il y aura toujours un couple frémissant, pour qui ce matin-là sera l'aube première. Il y aura toujours l'eau, le vent, la lumière. Rien ne passe après tout si ce n'est le passant. C'est une chose au fond que je ne puis comprendre, cette peur de mourir que les gens ont en eux, comme si ce n'était pas assez merveilleux que le ciel un moment nous ait paru si tendre. Oui, je sais, cela peut sembler court un moment, mais nous sommes ainsi faits que la joie et la peine fuient comme un vin menteur de la coupe trop pleine, et la mer à nos soifs n'est qu'un commencement. Mais pourtant, malgré tout, malgré les temps farouches, le sac lourd à l'échine et le cœur dévasté, cet impossible choix d'être et d'avoir été, et la douleur qui laisse une ride à la bouche. Malgré la guerre et l'injustice et l'insomnie, où l'on porte rongeant votre cœur ce renard, l'amertume et Dieu sait si je l'ai pour ma part, porté comme un enfant volé toute ma vie. Malgré la méchanceté des gens et les rires quand on trébuche et les monstrueuses raisons qu'on vous oppose pour vous faire une prison de ce qu'on aime et de ce qu'on croit un martyr. Malgré les jours maudits qui sont des puits sans fond, malgré ces nuits sans fin à regarder la haine, malgré les ennemis, les compagnons de chaîne, mon Dieu, qui ne savent pas ce qu'ils font. Malgré l'âge et lorsque soudain le cœur vous flanche, l'entourage prêt à tout croire a donné tort, indifférent à cette chose qui vous mord, simple histoire de prendre sur vous votre revanche. La cruauté générale et les saloperies qu'on vous jette, on ne sait trop qui faisant école, malgré ce qu'on a pensé, souffert, les idées folles, sans pouvoir soulager d'une injure ou d'un cri. Cet enfer malgré tout, cauchemars et blessures, les séparations, les deuils, les camouflés, et tout ce qu'on voulait pourtant, ce qu'on voulait, de toute sa croyance imbécile à l'azur. Malgré tout, je vous dis que cette vie fut belle, qu'à qui voudra m'entendre, à qui je parle ici, n'ayant plus sur la lèvre un seul mot que merci, je dirai malgré tout que cette vie fut belle. Et moi, j'avais envie de terminer avec un poème de Kamal Zerdoumi qui s'appelle Aurore. Beau est le monde malgré la nuit, secrète ta propre lumière, intense. Malgré l'opacité du silence, il y aura toujours, éphémère, cette chance de se nourrir d'espérance. Ni la démence ni le sang, avec leur laideur et leur transe, n'éteindront le chant de l'oiseau au soleil levant. C'est bien, on finit sur une touche positive. Mais oui, moi j'ai l'impression qu'on sent petit à petit que le printemps arrive. Chez moi, j'entends plus les oiseaux, etc. Et du coup, ce poème, il résonnait très fort avec moi et avec oui, on commence à entendre plus d'oiseaux, etc. Et je me suis dit, ah bah voilà, c'est un peu de ça que ça parle. Et la lumière qui commence un peu à être plus douce aussi, plus belle, plus claire, c'est chouette. Mais en tout cas, merci d'avoir été avec nous. Et donc, on revient dans 15 jours avec une petite surprise. En fait, on a invité une slameuse bruxelloise, Marie Dara, à nous rejoindre à la fin du réveil poétique pour nous partager un de ses slams. Donc voilà, on est super contente. Donc, Oui. j'espère que vous aurez autant de plaisir que nous à découvrir ces textes. Et merci d'être revenu en nombre ce matin, parce que ça faisait vraiment longtemps. Et ça fait plaisir de vous retrouver autour de la poésie et de sourire. Et de petits cœurs qui font Mais oui, l'essence. tous les petits cœurs, c'est vrai qu'on en a vu pas mal. Merci d'avoir été là.
On se voit dans 15 jours avec une invitée assez exceptionnelle. J'ai vraiment hâte de l'entendre. Et si vous voulez réserver de la poésie ou qu'on vous prépare des paquets de poésie, c'est tout à fait possible puisqu'on prépare des colis. Euh, N'hésitez pas à nous le dire. Et d'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. Ah oui, et je rappelle juste aussi que si vous avez des poèmes que vous aimez, n'hésitez pas à nous les envoyer pour qu'on les lise. Voilà, ça fait toujours plaisir, on l'a fait un peu pendant les premiers réveils, donc voilà. Nous aussi, on est trop contentes, Marie. À dans 15 jours. Salut, bonne journée. À bientôt, au revoir.